joton chairman je khana 30 tarik sung tipramotha chini joto chini edisi area no sung khana bon khaini kesa sung bobagrani bising tui ringjak chin tipramotha ni bising tui ang Kok Kwcharkha ni khe mose Kwcharkha family especially chini YTF Rogno bagai norok thajingo no khana je chini bobagra chini youth dongno especially youth dongno je strength ding hei te chini youth dongno je chini youth ni power phunuk di hinei je samani abono ang kicha Kok Kwcharkha ni chini YTF Rogno nadi khana sung kaisa emon chini tam hinani tiprasa sudu tipramotha ni YTF Rogno ya joto chini entire chini tiprasarwchapmwng bagai kaisa je tam hinani sung kaisa chini je jung je thancha je sung thancha je tongo chini tiprasarwchapmwng sung abo phungnani sung kaisa chini lama tongo government of India no engkai khana joto mansak joto blogo je jaga je point o sung blog khainai ajagao je mansak chini YTF ungthun TW ungthun tipramotha ungthun joto chini supporter ungthun emon babe angkhordi kintu ang saramu sungkhai mose chini government of Tripura borok saitongnai je chini o bonno borok ongkonan bagai chini picketing rokno bonok rosarina bagai engkai ang abono sanamu sungo chini joto warriors rokno sung khana emon babe ongkholainai jodi government of Tripura ni police suno rekana phano borok rekate soita lai thanak jat amo haike sung joto jagano je jaga chini point tongo o point no amo haike sung ongkholainai gabono ang koina musungo tekisa bo sanamu sungo je kwbangma borok kok silsao norok ta government of India bai jodi kok kaham salai tongo hingkai nongni demand manani hingkai tambagi bon khanang tambagi pressurize khanang ang kaisa kok ang abon sanamu sungo nadi real life bai kintu omo onek phelayo sung real life no sung sadharon as example ang sanamu sungo sung jodi kebono rang solok ri hakai sung jesmo o rang solok rimani phirok nana process sung ahaino samabai sung chini rang nijini mangthai rang no se sung maya sung ni manthai rang mana bagai se sung onek somoy kok kotor sanango onek somoy bono dom kirenango bono pressure khanango abo haike sung chini manthai no se sung rang manthai simple sadharon rang manthai no sung ambo khe naha nangke kaisa demand government of India thani tui phani asak simple ya gabon bagai no khana ni chini mo strike no sung chini tiprasarok joto thanchakai sung successful ma khlailenai abono koimung tongnai joto mansak je chini je jaga block tong kasujaknai a jagani je borok emon babe ongkhordi government of Tripura ni police rok suno kasunan bono suno a jagani hoide picketing ro sohit langna phano mane borok rekate jate soita lai thana jat tebo chini je bon tongmani abo mane ekdom kaham kurungkaino soita borotoi tongnani abo ang Kok Kwcharkha musungo engai tekisa Kok Kwcharkha musungo khemo norok nungna je social media ni bisingtui chini je YTF channel committee ni vice president Rinelga lalong bo nukhana norok bini sa khamya emon obostha mane sanani moton kurikha engai ang abono chini YTF Rogno sara Tripura ni chini YTF Rogno ang Kok Kwcharkha musungnai norok mohai hamya jorabo sung bini logi jotona palkhema bwchalainai sung je mansak sung bono mane physically financially joto digina sung bono help ma khlailainai engkai ang abono koinai chini joto entire YTF chini sara Tripura ni joto block ni joto district ni norok manghakai bono subabaidi engkai saring ni bisingo ang bini tamhani bank account ba bini bin ma baba ni bank account phana kale khei social media ni bising tui rinani chai tongnai norok ajagao bono subai manota engkai jodi musung khai to tabuk train to thangui tongo train bai bo bin nok jora thangui norok bono nai phaimano tamma hindi mo hai hame jora bo sung bin logi ma basanai sung bono mane bwkha ma muthangrinai aba haikena sung kaisa manjulai ma tonglainai engkai asungno bara kok salia khanani strike no sung ekdom grand success ma khainai sung tiprasarok jotono palkhema angkholainai especially YTF chini strength ma phunungnai khana sung joto mansak chini YTF jotono ongkhore khanani je chini strike no sung ekdom 100% successful khainai bubaga eglok thun tipramotha eglok thun tiprasa datin mosangsak thun belai hambai khulumbai kya